I've been paid. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. I was born in Egypt. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Where will the film be filmed? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Was the car sold? No. Gath y car ei werthu? Naddo. Gath y car ei werthu? Naddo. Gath y car ei werthu? Naddo. Helen's van has been stolen. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. I don't want to be disappointed. Dwi ddim eisiau cael 'yn siomi. Dwi ddim eisiau cael 'yn siomi. Dwi ddim eisiau cael 'yn siomi. Have you been vaccinated? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? He should be imprisoned. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. Has the letter been translated yet? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? She was born in the 18th century. Gath hi ei geni yn y ddeunawfed ganrif. Gath hi ei geni yn y ddeunawfed ganrif. Gath hi ei geni yn y ddeunawfed ganrif. When will the thieves be caught? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? The missing student hasn't been seen since he disappeared. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Will Smith be invited again? No. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Castro's fiddle should be kept in a museum. Dylai ffidil Castro gael ei chadw mewn amgueddfa. Dylai ffidil Castro gael ei chadw mewn amgueddfa. Dylai ffidil Castro gael ei chadw mewn amgueddfa. John was bullied in school. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. He won't be imprisoned. Cheith o mo'i garcharu. Cheith o mo'i garcharu. Cheith o mo'i garcharu. Was the man killed? Gath y dyn ei ladd? Gath y dyn ei ladd? Gath y dyn ei ladd? The wolf that was seen 2 weeks ago in Italy has been shot dead in France. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. I've been sick. Dwi wedi bod yn sâl. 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 Has someone been here today? No. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. I've been paid. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. We've been learning German for 2 years. Da ni'n dysgu Almaeneg ers 2 flynedd. Da ni'n dysgu Almaeneg ers 2 flynedd. Da ni'n dysgu Almaeneg ers 2 flynedd. Have you been vaccinated? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? I wanted to be famous. O'n i eisiau bod yn enwog. O'n i eisiau bod yn enwog. O'n i eisiau bod yn enwog. The manuscript will be kept in a library. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. I wouldn't like to be a butcher. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Will you be paid for the work? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Don't be late. Peidiwch â bod yn hwyr. Peidiwch bod yn hwyr. Peidiwch â bod yn hwyr. Peidiwch bod yn hwyr. Peidiwch â bod yn hwyr. Peidiwch bod yn hwyr. You shouldn't be here. Ddylet ti ddim bod yma. Ddylet ti ddim bod yma. Ddylet ti ddim bod yma. Where will the film be filmed? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? We were tired. Oedden ni wedi blino. Oedden ni wedi blino. Oedden ni wedi blino. How many cats were rescued? Thousands. Faint o gathod gath ei achub? Miloedd. Faint o gathod gath ei achub? Miloedd. Faint o gathod gath ei achub? Miloedd. Were they caught? No, they were very lucky. Gathon nhw eu dal? Naddo, fuon nhw'n lwcus iawn. Gathon nhw eu dal? Naddo, fuon nhw'n lwcus iawn. Gathon nhw eu dal? Naddo, fuon nhw'n lwcus iawn. Were you sleeping? Yes. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. When were you recorded? Last year. Pryd gathoch chi eich recordio? Llynedd. Pryd gathoch chi eich recordio? Llynedd. Pryd gathoch chi eich recordio? Llynedd. I was born in Egypt. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. I was in shock. O'n i mewn sioc. O'n i mewn sioc. O'n i mewn sioc. I know someone who was stung by a bee 3 years ago. Dwi'n nabod rhywun gafodd ei bigo gan wenynen 3 blynedd yn ôl. Dwi'n nabod rhywun gafodd ei bigo gan wenynen 3 blynedd yn ôl. Dwi'n nabod rhywun gafodd ei bigo gan wenynen 3 blynedd yn ôl. No one knows where he was buried. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Was the car sold? No. Gath y car ei werthu? Naddo. Gath y car ei werthu? Naddo. Gath y car ei werthu? Naddo. Was it you? No, it was Jack, my brother-in-law. Ti oedd o? Naci, Jack oedd o, fy mrawd yng nghyfraith. Ti oedd o? Naci, Jack oedd o, fy mrawd yng nghyfraith. Ti oedd o? Naci, Jack oedd o, fy mrawd yng nghyfraith.